En la cruz wordt in het nog van soorten estas representita per la poemaro, rosoi, kai urticoi. Gina donis en 1954, comuna con la estatia grupo Coco. La grande dama esperanto poeto havis ian bazon en la Copenhaga laborista esperanto grupo LEC. Sed ne hesidis kun sia edzino Goma aniĝi ankaŭ al la intergrupo Coco, kiam ĝi aŭtune 1952 komencis sian viklan kaj ampleksan agadon en Kopenhago. Tiu tre sperta esperantista paro valore contribuis per multaj ideoj kaj faroj. Mi ege bedaŭras, ke ĝi sentis necese forlasi la grupon, kiel ĝi en 1961 aliĝis al centra fama esperantista vivo. Mia unua interparolo en Esperanto estis ĝuste kun Paul Johnson. Ĝi okazis antaŭ 15 jaroj en la tiel nomata kanibalo, ke la manĝejo liga al la Kopenhaga Universitato. Estis mia dua partopreno en esperantista aranĝo. Kaj mi tute ne sciis, ke la ĉirkaŭ kvardekjara afabla sinjoro apud mi estas grava futuro en la Esperanto-movado. Mi bone sciis babiligi la heziteman nomon. Mal amicete de las naches, cadu, yamchen esta. La tot pomose in familie comunitare so de a. Iena parversa texto sedube esa bone conata al multae en mi. Quia estas el fama letero quium doctor Zamenhof scribis en 1894 au 95 a la russo Nikolai Afrikanovič Porovko pri naskiĝo de Esperanto. Ĝi montras la aspekton de la Zamenhofa lingvoprojekto, kies ekvivigon sub la nomo Lingve Universala Ludoviko kaj liaj gimnaziaj kamaradoj estis en decembro 1875. La nuna Esperanto la vojo ankoraŭ estis longa. Dum la lastaj jaroj Zamenhof elprovis la bazojn de sia lingvoprojekto, serĉante solvon la plej bonan, la plej efikan. Kuraĝe li forĵetis ĉion, kio en la praktiko montriĝis ne taŭga. Faris correctoin, faris piponicoin, y penis pensi recte en la nova lingua, li el provis gen per traducoi, cae per originalai verbetoi. E tion post tion gi et iris mem, mal esigis, pli rapidis, ricevis ian vivon, sian spiriton, sian propran caracteron, fifine fluis, flexeble, grazie, tutte libere, ciel la teatra lingua, cae esi preta por publicico. Pri tiu grava correttiva laboro de Zamenhof, existis iom da materialo en 1981 kaj 1982, sed multajn jarojn poste ĝi estis detruita terurinde de la nazioj. Kelkajn el tiuj praesperantaj lecioj profesoro Gaston Barenkian prezentas kaj bonege komentas en la
En la laudata esperantologia verco lingvo kaj vivo que un publikigis el Domeus Paquetto en 1959. Aquí el specimeno se comenta y en la aspecto de la numerado en 1881 que sube la traduco a la nueva Esperanto. Interesa texto, ¿tú yes? ¿Tú me ancora portas un poco? Comenzo buona lavoro tu ora. Peto de barono estas por bono. Nur tiu ne erraras, quiu neniam ion faras. Ofte mano forgesas, quiu buŝo promesas. Dormiente tarde. Io quasi ci vede. E lui mataro. Battali la mento, io questo sì un bar. Chi lo che è cacato. Niente che hai ti fai esempio la zano aperto proverbaro esperanta. Ha venuto un nuovo foglie e mi non tente c'è a c'è in Parigi. Io ho visto io quelcan iaron pli frue, Marco Zamenhof, la patro de la creinto de Esperanto, eldonis du malgrandajn librojn kun paralelaj proverboj, sentencoj kaj parolturnoj en la rusa, pola, franca kaj germana lingvoj. Dum la presado venis al Lazaro Ludoviko Zamenhof la ideo aldoni kvinan volumon en la internacia lingvo. Tiu ideo tre placis al patro, kiu intensis vivastigi per formoj grekaj, latinaj kaj hebreaj. Pro la forpaso de Marco Zamenhof en 1907, tiu ideo neniam realiĝis, sed la filo preparis esperantajn proverbojn, sentencojn kaj parolturnojn similajn al tiu nacilingvoj kiuj kolektis la patro kaj en 1910 ili aperis kiel aparta libro kun la titolo Proverbaro. Ne estas io facila imiti arte la produktojn de la parola cerbo aŭ doni frazoj en tute nova lingvo la latinon de la jarcento. Zamenhof bezonis tutan sian lingvan intuicion por sukcesi. Kaj li mirinde sukcesis. Plej multe el liaj proverboj tuj fiksiĝas en la memoro, impresas kvazaŭ ili ekzistus de ĉiam. Ĝi skribas enkonduke Gaston Morengen en la eldono de Proverbaro Esperanta, kiun aperigis en 1961 el doneo stampetto, e de nove tu iaro in poste, proiettande la cives verantasco, mi ne prevois che il dottor Zamenhof estu representita gioste per tiu verco. Ti estas ofte consultata, lige al mia amplexa, acciatata, cae iaro, mia mogliara, correspondavo per la internazionale.
tiel finiris la presento de la tute geoporoe cae la electitae vertoi iliae. La alfabeta vorto, crux vort enigme, la aspecto estas iena. Verschein plura el viniras, que tiu au alia verkisto, verkistino mancas en la lista, au que iu estas representita per maljosta. Pretio mi nur volos diri, que sciato, que prefero, multe varias de homo al homo. Pro manco de spazio sur la folio, devis elgliti quelcae nomoi cae titoloi cius vare sur mia desiro listo, se mi povas diri che cio elettita iel forte impresis me. Mi esperare successis troni al mine tute se interessan vesperon pri originale esperantai vercoi cae core tantas pro bona. En la noche que vi venis a mi, cae mi volas pripensi ciu mi persuadu mian caran etson doni ancora foio al vi postmarca, iam. Ciu cun suprasamai condicioi. Ja, ja, do mi pensis che... Ciao, ciam mi pensas pri la afero, ili estis officie, molte cose.